Ngibulisa ngalemini namhlanje esilapha kuyo lenkonzo. Kulonyaka siqala nje ngabanye siqala ukubonana. Dinamazwi apha kula ncwadi kaMateyu 14 verse 28. Athi Nkosi ukuba nguwe itsho ndize ndihamba phezu kwamanzi. Sicela sibe nalomphako xa siqala lonyaka sileli bandla. Sithathe olukholo salibona kuPetros emva kokuba ebone uYesu ehamba phezu kwamanzi. Wafikelwa intshisakalelo yokuba asondele kuYesu. Kulonyaka ke ka-2026 ndifuna ukuthi nokokuba uPetros wayebhidwe sisivunguvungu esisasiselwane, nokokuba wayebhidwe ngulo moya umkhulu luqhithela, esi storm wathandabuza woyika waze waqalisa ukutshona. Ndifuna ukuthi kuthi namhlanje masithathe amandla kuYesu, masimbone uYesu. UYesu wasolula isandla sakhe awuthi uPetros ndisindise, wamsindisa. So ndifuna ukuthi masisiyeke isivunguvungu kulonyaka, sibhekele kude kuthi sijonge ingalo eyolulweyo eyolulelwa thina ukuze sisindiswe. UYesu Kristu wasolula isandla sakhe wambamba uPetros. Ndifuna ukuthi ke kuthi kulonyaka masimbize uYesu, sithi sixakanisekile sifune yena ngamaxa onke. Siwadele la manzi woqhwithela asiwadele, singoyiki kwanto ngoba sinayo umhlangu. Uthi ke phaya siyalahlekisa isivunguvungu, siyalahlekisa, kodwa thina masifune yena sihambe naye. Uthi masibonakalisa amandla basinakuzenza izinto sikulo usomelezayo, singoyiki into nokuba sisityhalela kude, kodwa sazi into yokuba ukhona umhlanguli kwaye akukho nto ingenakwenzeka kuye. Ndinamkela ke ngaloo mazwi namhlanje okokuba masingavumi ukufela endleleni, masijonge esisandla solulweyo sethu singuYesu Kristu, sibalekele kuso. Happy New Year. Wakhona namhlanje le mini sikhumbula ngayo ubhaptizo lwenkosi yethu uYesu Kristu, ebhaptizwa uYohane umbhaptizi eYordani. Yintoni le nto ilubhaptizo? Bhaptizo uba siyayifunda iprayer book yethu page 438. Page 438. Uba siyayifunda iprayer book yethu liyachazwa pha. Yenye yesakramenti ezinkulu ehamba nale sakramenti yomthendeleko esayinikwayo inkosi yethu Yesu Kristu, ebonisa imanyano yethu sikunye noKristu, ebonisa ukuxolelwa kwethu izono nokuthi sikwazi uwamkela umoya oyingcwele. Kwezinye ke inkonzo like apha kuthi sibethwa ngophawu lomnqamlezo ngamanzi pha ezantsi. Kwezinye inkonzo ke bayankiliswela emanzini, aphoswe emanzini ukwenzela into yobana kuboniswa olukholo lukaKristu nenguquko yesono. Le yimini esikhunjuzwayo into okokubana ngokutyhilwa konyana othandiweyo yinkosi uThixo, ngulo athetha ngaye uYohane. Uba siyasifunda uqala kanye phaa kuverse 1, uYohane phaya ememeza ekwaYuda esithi guqukani, ubukumkani bamazulu busondele. Simva phaya eshumayela inguquko nobhaptizo ukuze sixolelwe izono. Ilubizo nje lulodwa olo, ilubizo nje lulodwa lo ukuba sibe ready thina ngokomoya, sibe ready sikhaliphile ngoba nomgwebo lo ukho, kodwa uYesu onamandla uyeza ezokubhaptizwa
lomlambo weYordani. Uyabangqina kuIsaya lamazwi xa esithi izwi lodanduluka entlango lisithi ilungiseni indlela inkosi utyenenezeni umendo wayo. Esithi ukuba mayilunge le ndlela nokuba kusentlango na. Kaloku intlango kulapho kukho ubunzima khona, kulapho kukho iintlungu khona, kodwa noxa singenakuphila ngazo kodwa lukhona ukholo lwethu malungaphazanyiswa zizo. Utsho la mazwi elungisa abantu ukuba bambone uThixo esebenza empilweni yabo. Kungokuba uYohane babiza abantu phaya ebatshalenja ukuba balungele ukufika kwaMesiya elungisa imimoya yabo kusuke konke okubi. Uthi mabahlambuluke baguquke, uthi mazithambe inhliziyo zabo ukuze uThixo akwazi ukuzityhila kubo. Uthi ubukumkani bukaThixo umthetho kaThixo kwaye makusebenze intando yakhe emhlabeni. Siyibonile ke loo nto nakwindalo, siseza kuyibona naxa ephinda esiza uYesu. uYohane ke ebhaptiza ngamanzi yena wayengafihli ukuba uyezona amandla ozawubhaptiza ngomlilo, abhaptize nangomoya. Nabantu ke babesiza kuye bezixela izono zabo, athi ukubona ukuba into eninzi yabaFarisi nabaSadusi iyeze ekubhaptizweni kwakhe avuye. Kuba kaloku abaFarisi aba nabaSadusi babengaboni ngasonye naye. Uyababiza ke kuba efuna batshintshe isimo sabo. Kungokesithi zalandini amarhamba, ubani na unibonisileyo ukuba niyibaleka ingqubo ezayo. Uthi velisani ke ngoko iziqhamo ezifanele inguquko ukuze izenzo zethu zikubonakalise sikuthethayo. Lilonke uthi kuthi we need to change our lifestyles. We need to change. Sinxibe ingubo yoboya yayinxitywe nguye yenkamela, singadli into yonke, sikhethe zenzaliseke ilizwi lomprofethi uIsaya. Uthetha ngamanzi esiwazi amanzi into yobana ayenhlambululo kuthi asenza sibe sizidalwa ezintsha. Khumbula emveni kokuba usana lwamkelwe apha kwi-sanctuary xa lugqitywe uzalwa, usana luyathathwa lisuwe phaa kwifont luyobhaptizwa, apho lunikwa khona ukuba ngumntana kaKristu nokuba lilulungu elizeleyo lomzimba kaKristu nokuba lidla mafa yobukumkani bukaThixo. Siyabizwa ke namhlanje ukuba sazi ukuba sinelifa elingagugiyo elingaboliyo esilinikweyo inkosi enguKristu. Uthi ke uYohane xa ebaxelela ukuba uYesu uMesiya oya kubabhaptiza ngomoya nangomlilo, ibona into yokuba ukhuthaza i-transformation apha, nothi nje egenuine njengokuba ubumkani busondele, uzisa kuthi ubulungisa, uzisa kuthi imimoya ezaliswe kukuza kukaMesiya, nokuthi singoyiki into kodwa sime ekumbangeni lowo uzayo. Sifuneka simbange singamoyiki, simsondeze kuthi ngoba uzele thina. Siyabizwa ke namhlanje ukuba siqonde ubhaptizo lukaYesu Kristu nguYohane njengomzuzu obalulekileyo, njengesakramente enkulu njengokuba besendishilo esayinikwa nguKristu ukuze simanyane naye, sixolelwe izono, samkele umoya oyingcwele. Ngolo hlobo we are given an assurance kuba kungqina ukuba uYesu ngunyana wakhe nomoya oyingcwele wehlamusi nomoya oyingcwele njengehobe. Wawumncedisa ke umqhobisa kulo msebenzi, abonakala amandla alo ungenasono ukuba wayenganyanzelekanga uYesu uba makabhaptizwe kuba zange one uYesu. Kwazalisekiswa ke ukulungisa into ebonikalisa into yokokuba uqalile umsebenzi kaYesu eluntwini ukuba aze kusindisa, kwaye utyhiliwe umTrinity
ongcwele onguyise nyana nomoya oyingcwele. Wabhaptizwa ke exela izono zethu nothe zakhe, emele isizwe njengoNehemiya, njengoMoses, njengoEzra, njengoDaniel nabo benza njalo. Noyesu lo wayexhasa uYohane kumsebenzi awenzileyo. Wayezibonakalisa ukuba ungubani kubantu, engenzi oko kubaFarisi ngoba bona babebukele nje. Into ethi ke namhlanje uYesu njengendoda eqinisekileyo, perfect ndoda, uzangadingela ubhaptizo ngoba wayengenasono, kodwa wamvumela uYohane ambhaptize ngoba wayefuna i-identity yakhe ihambe neyethu thina abantu basonayo. Wayefuna ukuba abe yipart yesono sethu uYesu Kristu. Wamkela ke ubhaptizo ngokomsebenzi wentobeko kuyise. Kulapho kuThixo wavumayo wanqwala. Endinombuzo othi ingaba thina xa kusenzeka ngolu hlobo singakwazi na ukuba kwezinyawo zikaYohane? Nasithi umzekelo busebenza apha ekerikeni kaThixo ingekho nto ungayenziyo, abantu besiza bebaninzi, though usazi ukuba ulungiselela ntoni na, xa efika le nto kuyilungiselelwa uthestwa, ungavuma na ukunikela ngawo lo msebenzi kusowenziwe. Yohane waliphumelela lo vavanyo ngoba wambhaptiza uYesu. Siyamva pha kuJohn 3 verse 30 xa esithi yena umelwe ukuthi ande ndinciphe mna. NjengoYohane wangcama konke asele kwenzile, wayiphosa kuthi igo yakhe nalo msebenzi kakade, kodwa walathisa abantu kuYesu. Wahlale babiza abantu babizela kuYesu. Ingaba nasinakho thina ukushiya oko besisikwenzile, okanye oko sicinga uba silahlekelwe kuko, okanye ezo status sikuzo ukuze abantu bazuze. Kuthiwa masizizilize sisiya sixela uYohane le kuba wayecinga uba yena nguYesu ozawubhaptiza yena, kodwa uYesu wafuna ukubhaptizwa nguye. Waziziliza, wazidela, kodwa nathi masizidele sisiya ukuze lifezeke icebo likaThixo, nokuthi angqinwe uYesu nge-identity yakhe nangobabalo alulo. Malithi izwe laphuma ezulwini lisithi lo ngunyana wam endikholisiweyo nguye, lenze atyhilwe kuthi uTrinity, atyhilwe ngonyana onguYesu, atyhilwe abonakale elilitye lembombo abalucekisayo bakhe. Namhlanje xa sisithi siyayilontsha lo msebenzi kaYesu, le ministry ayithunyweyo nguThixo ezantsi emhlabeni, le kickstart ye-public ministry wokuba aye kwihlabathi, kuzalisekiswa isiprofethi sokuba uYesu sathenjiswa ngayo, kuba uyinkosi yabo bonke. Itsho laa ncwadi yezenzo ibifundwa apha, uthi uyinkosi yabo bonke. That means uthunyiwe nguThixo, wanikwa negunya, wanikwa noxolo ukuze silufumane kuye. Ungumphilisi wabo bonke, ungumphilisi wethu sonke thina abaxinezelelweyo ngumtyholi. Kwaye simbonela uYesu ethobekile, wakhonza, wangumzekelo wobhaptizo lwamaKristu. Kungoko kufuneka thina namhlanje sibe zizidalwa ezitsha. Funeke namhlanje sibe yi-testimony, sibone umuntu obukholwa lufanga ngobhaptizo zange lwenziwa mhlokolweni. Bhaptizo zange lwenziwa ekuhleni, salubona. Kungoko ke kuthiwa namhlanje masikholwe kwinkosi enguYesu, siguquke sizibophelele. Sithatha amazwi kaPetros athi ubhaptizo abulahli bunyukunyuku banyama oloku kubizisa kuThixo kwesezelo esilungileyo. Kungokuvuka kukaYesu Kristu, kwaye ubhaptizo sawuthi ngalo sisindiswe. Ngoko ke masizimanye noKristu,
sife kwezindala sivukele kwezintsha. Masiphume siyokuzenza abafundi zonke inhlanga, sibhaptize egameni loYise noNyana uMoya Oyingcwele, sifundisa ukuze ibonwe ukuthi intobeko ethe ngqo nozuko lukaThixo abonwe apha kuthi oyintanda endikholisweyo nguye. Mawanandele amazwi ngoku nangonaphakade. Amen.